reportan fuerte caos este lunes 29 de julio después de una fuerte lluvia que azotó Ciudad de México. Y es que según mencionan, en estaciones como Zaragoza se está dificultando el transporte, pues casi no hay camiones. Unas personas que viajan desde Ciudad de México rumbo a lugares como Chalco y Ixtapaluca están presentando dificultades en el transporte público después de esta fuerte lluvia del lunes 29 de julio.